Wythnos yma bydd un o ddigwyddiadau ffasiwn pwysicaf y flwyddyn, sef Wythnos Ffasiwn Llundain. Un sy'n edrych ymlaen yn fwy na neb at y digwyddiad yw Fflir Gwyn, sy'n byw yn Llundain ac wrth ei bodd gyda ffasiwn. Wythnos yma, mae sioe ffasiwn Llundain yn digwydd fan hyn yn canol Somerset House a fi'n methu disgwyl. Bydd pobl yn dod o gyd dros y byd, o Efrog Newydd, o Milan, o Paris, just i weld beth sy'n digwydd fan hyn. Dwi'n edrych ymlaen i weld lot o designers a dilynwyr gan gynnwys Vivienne Westwood, Mulberry a Burberry, a bydd Ffrindyd yn dangos gwaith yn y sioe ffasiwn yn canol fan hyn am y tro cyntaf leni. Ond sut wythnos yw hi i fodel? Mae Dylan Garner yn modelu ar lwyfannau ffasiwn ar draws y byd. O perspektif model, mae wythnos ffasiwn Llundain yn, hectic i gwir y gwir. Mae siwt gwyn o castings yn cael ei ddigwydd mewn siwt gwyn o amser byr. Weithiau mae cyw o 2-3 o fechgyn i mynd i un casting. Dydy diw'r cyw am rwy awr, a fydde'r agent y ffonio yn gweud, ei, pam sydd ti'n y casting nesaf? A fi dal yn y cyw. A fydde'n gweud, wel, anghofio'r casting hyn, tred i'r casting arall. Rhy aml, na fi'n hoffi'n aml iawn, ti'n cerdded mewn a... Next! Os yw'n lwcus i cael swydd o cerdded mewn sioe, ti'n troi lan oriau yn cynt, a wedyn torri gwallt, wneud gwallt, make-up, roed y dillad arno, so mae'n real buzz oherwydd bydd y designer i hunan yn rhedeg yn byty, so chi'n teimlo'r atmosffer bod nhw'n really nervous ac yn cyffroes. Wythnos Ffasiwn Llundain, byddwn ni na.